Mira, amigos, es mi primer día de trabajo. Ando en chinga, ya agarré jale. Me dijo, ¿cuánto quieres ganar? Le dije, por lo más que se pueda. Y todo, no, pues necesitamos ver, mira. Me puse cinta y lápiz, mira, para que piensen que soy maestro. Para que piensen que soy maestro, me den una veriecilla más. Esta semana le voy a chingar bien machín, me voy a venir temprano, me voy a ir tarde y todo. Ahorita le traigo un cafecito al patrón. Y eso, no, dígale, soy Patricio, que me mandaron a traer algo. Para que me paguen bien, me den una buena feria. Ya entre semana, ya la otra semana, ya que me hayan pagado, me hago pendejo, ¿da? Es que me dijo, necesitamos ver cómo le das, a ver cuánto te damos y todo. Y yo, oh, Simón y todo, no, pues sí, yo aquí ando al 100, yo siempre ando igual, les digo.